ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯅꯝ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯩꯀꯛꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ, ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥ, ꯏꯇꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯩꯀꯛꯄ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯇꯥꯅ ꯀꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯆꯥꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯃꯩꯀꯛꯄ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯏꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ, ꯏꯇꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯌꯣꯔꯦꯜ ꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯖꯥꯠ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯖꯕꯤ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯗꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯩꯀꯛꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨ
kana oiramgadage khanaragle lamoi macha ani si mathwai nungaitana saribadu toklaga mama bu mona yengjaraga mamita mapi taraduna kaplagle aduga mama bu khurumjaraga aikoi bu pokpa ipa masak khangnaba lai ninglurasi ima apopi mahakna so aikoi bu pokpi ba ipa masak khangdrabadina taibang pan bada poklaga ipa masak khangdrabadi sangsarda leiriba jiba singamadi lai singna aikoi ani bu nokna khragani khanduna kapna mayamge manaktagi sathokpa horakle makhoi asum lakbana ising marang kaina phangba mafam khara tuangba ma yengladuna lai ninglakle makhoi anina asumna chada thaktana sembiba mapubu ningjarakpada nongmata ningjariba lai adu laktuna makhoi anida nakhoina ningjariba du karigano hangbidrabada makhoi ani mapuning yamna nungsirami aduna wa khanaba horakle aikoi anina ipa masak khangjanaba haiduna lai ningjarakpasi matam phana kuirakle adubu ngasi phawba aikoida nakhoigi napadi masak khangi takpige haibidre aduna ipa masak khangdabo oiduna hingadabagi saru aikoi bu lona pokpiramba ipa adugi mafamda sap toramlaga thawai thadoklasi hainarakhi makoi anina lemnari bo wafamsi rahu ketu kauba graha anina taraduna mangle aikoi isa ani asina karigumba sap toramduna mathwai thadokkiba thoklabadi masana piba sapti soidana thungi hai kokpi basungamde hainai maram asina aikoi ani satuna makhoigi homeland manglanda makhoigi mapa masak takpirasi asumna khanaduna huina wanigi mamangda laktuna hairakhi isa sa nakoi anina apokpana pa kanano madu khangdrabadi siragani khalibadu rahu ketu kauba aikoi anina nakoi bu pokpana pani aikoi anidi matam leiba khibikta thadoknadana chatminaduna leiribani nakoina nama apokpida thoina waroba tawruganu maakti maram asi thoina khangjadabani mahakna naw pubagi matam oiraklabada nongma magi mamangda aikoina magi garbada isa anibu dan tawduna pirambani maram aduna nama adu khangjadabani haujikti isa anibu numit thana leiriba graha sida pukhatpirage haiduna makoi anina tumlingaida pukhatuna satkri aduga amana numit ke graha da thamki amana thagi graha da thamki makoi ani numit thagi lebak hek yobaga mikap tholakle makoi na mamangda taklambudu ningsinglakhi adubu leiramliba mafam adudi hana leiramba mafamdu oiramdre makoi ani su tongan leina khibana unadre amana amabu unadrabada mathwai yamna nungainaramdi makoi ani du unadrabaduda yamna wana kapnarakhi makoi gi nungaitaba matawdu ubada rahu ketuna mamangda laktuna hairakhi isasa nakoi ani karigi waribano nakoi ani khaidoknarabasu haujik nakoi ani mag hingli amana numit ki grahada amana thagi grahada leiribani nakoina chawa sare pharaba kanda numit thabu umduna sanagadabani laknagadabani sabadi sathokpa yadi khara wahangadabani nakoi anina leiriba graha singdu aikoi punamaktagi masak matau mangal piba ngami haiduna yamna saukthokliबani aikoi bu phattaba graha oina khalibani mapa ani dugi wadu targa huina wani dun hangjarakhi karigino makoi bu sathokpa tawruganingo hairibadi makoi gi wadu taraga mapa ani na hairakhi taw nakoi ani nama lamui oijarabasu nakoi di lamui gi sakpam mandribadu khangbra napa oiba aikoi animak grahani graha mapal gi manungda aikoi ani su yauribani aikoi ani si matam ayampada loina na saminei aikoi ani na piba da sasing asi mi lai punamakta piba ngami haibasi khangnaba nakoi ani bu napa oiba aikoi ani na lamui nama adugi mafamda thaujal piduna pohalibani aduga nakoi anina numit thabu tanja yengduna umduna sanagadabani makoi bu chathokduna manghan khibadi yadi makoi gi mafamda napa oiba aikoi anina yengsinba ngami haibadu khangnabagi watani makoi bu manghan khibadi yadi makoi ani leitrabadi
malem taibang si manggadoribani. Makoy asengba tanjadi punima amasung thasi ani si makoy ani yamna nangana saminaba matamni. Matam aduda nakoy ani na tanja phangbada aman hekta umu. Maduda jiba singna ho tauba huisamsa thadolo haina laurakani. Adu oirabadi nakoy animak makoy bu thadokho. Makoy ani na masak matau phajaba malemda mangan piba ngambani haina nabal tawjari badu napa aikhoy ani na tawbani haibasi khangjaraduna aikhoy ani bu ubada ikai khumnagadori bani. Mapa singi wadu taraga masa mana hairakhi. Ipa aihakti thasi sabada haugadaba mali masak matau yamna phajai hairakhi. Masagi wadu taraga mapa aduna hairakhi. Isa sa makoy bu sathokpadi ngamloi sathokpasu yadi. Makoy animak pakhangmani. Amana kuptreng salaini amana sendreng salaini. Aduna sathokpa haibasi nakoyna umliba aduna sakadoribani. Nakoyna umba uraga jiba khudingmangna laurakadoribaduna umliba nakoybu phattaba oina khannagadoribani. Napa aikhoy anina pambadi sathokkhibadu nati. Aikhoy anina punamaki mafamda ayatpa piba ngami haibadu khanganmani. Rauketuna masa ani bu waram punamak taklabada masa ani nasu matam ngaiduna leikhi. Asomdana lamui amomadu mana pokpada masak manadabani yaurambadu mapa laklaga karam tauribano hanglakpada mana wajakadabadu masa ani do leibu uraktrabada mathwaidu yamna nungaijakhi. Aduga kwak mapi adusu saksa tinadaba amadi lon manadaba masa tangkhai ama yauribadu paiduna satkibada magi awabadu khara phakhi. Asomna jiba punamangna mi aduna pamlibadu phangnaba honarakpada makoy yamna wanarakle. Makoy mayamna khandarakhi. Marupsa aikhoyna tawriba thabak asi oigadaba mandre. Masidi mangda mangra tanba haibadu tare. Karam tawsige khanarakle. Aduga thage leibakta laikhiba lamhui amomna pokhiba huina waduna khara sakhallaba matamda prithibida leihoriba jiba singna thage haibong heknaba khana haubadu ningsinglaktuna thage leibakta leiba sekpi amada somna hairakhi. Maro aina nafamda karigumba wafam amata haijagi. Malemda leihoriba jiba singna thage haibong asi kharadang pamjahawi. Marupna jiba singbu nungsibiduna haibong kharadang hektuna thadabikhrabadi jiba punamangna marupu nungsina sonajagani thaganagani hairakhi. Sekpi aduna marupna hairabadi ehak haibong asi heklage adubu matau karamna malem pithribi hongadage. Makoyga aikhoyga gi marakta anangma nungsit amadi satpa yadaba laichin athaba kaya marum lairibani. Marupna nungsibiduna hekpiruraga anangma nungsit ki marakta tanja yengduna mayamna lairibadu yognaba thadabiyo haijarakhi. Phare haiduna sekpi aduna haibongdu hekpada masina aduna sarong oina hekpa yadre. Mana amunba khara heket tawbasu chaba natana yadrabada mana khali. Aina sarong oina hekpasu yadre. Aduna ipuk thanna charaga nongalamdaida manglakpa matamda jiba sing aduna lairiba mapa yenglaga haksang sengdolaga maru adu malemda takhiduna maduna hauraga palakpa matam maduda makoygi kanaba tawjarasinu khanduna sekpi adu thage haibongdu mapuk thanna chasilaga malem tamna paitharaktuna jiba mayamna tilliba mapa aduda sumna laurakhi. Hai tilliba jiba punamak tabiu. Mayamna wabadu uraga aihak nungaitraduna haibong sarong hektuna purake khanbani. Adubu aigi khut pandabana hekpasu yadre pubasu yadre. Aduna maru sar oina puraklabani. Masina hauduna palaba kanda haibong asi tangkhai ama chaw tangkhai amana hundu o hairamlaga sekpidu mathi phaidaramlaga paiduna satkhre. Mana hairamba wadu malemda leiriba sekpina marol khangladuna munna mafamdu yengduna lehaure. Mana tilliba jiba singda haire. Aduga makoy mayam satuna sekpina purakpa haibong sar oinaba sekpi mathi takhibadu thirakle. Laigi nongdamna thengnare. Maru adu
ꯁꯦꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯄꯤꯔꯦꯜꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯝ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯄꯤꯔꯦꯜꯗ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯄꯤꯔꯦꯜ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯩꯕꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ ꯃꯄꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯎꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯁꯝꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯁꯛ ꯈꯪꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯀꯌా ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ
nang na namit ingaw raduna phajaba laisabi machada ka namina na ingaw duna laikhiba thoklabadi aidi mangjaba oigadoribani nang na hayeng masigi nupi asi nahanmuki mapoktasu macha yaukidaba nupini handagi mapok asidasu isau nagani thajadi aduna atopa ma yenglage khanuna aibu thadok piraga ama yengkhiba thoklabadi hanubi aidi mangjaba haibadu oiroidra hanubigi wadu taraga hanubaduna mu hairakhi nangso hayeng taibang mapokta poktuna laisa mapung pharakpa matamda aina nafamda haijaba lakpa matamda masigi ni pa asidi nahanmuki mapokta su isa phangkhidabani kanaroi atopa phajaba ama yenghobana phagani khalaklabadi karam tawgani hairakhi waidu taraga makoi ani wa launa nokminai asumna munna khallaba matungda hanubina hairakhi aina ningba amadi leye hayeng aina sauraklaba matamda aibu koye hairaba khudingmakta thada panba haibong sarong adu puduna lakpiu madubu aibu pijaba ngambani pada ehak leige hairaki maduda nahangna thada hauriba haibong sarong asibu heknaba thorang tawbiu hauriba haibong asina sakhi oinarasi madu ngamloidabanina atopani pasingdu loina handokhigani hanuba nahakti aikoi ani ngangna khibo wafam asina nahangna haibong heknaba thorang tawduna aina phangnaba honabiu mamaida thagi haibonggi sarana hauba haibong pambina panduna nahangna madu hektuna purakpa matam maduda aina nangina nai oijaki madu oidriba phauba aihak laisaduna sakpam kaituna leijaba bor nahangna pinabiu hairakhi hanubigi wadu taraga hanubaduna soire bema aibuna thagi haibong heknaba honaringaida nahangna phajaba matik sabani pakhange hairiba natra aihak ngamjaroi asum lairasi amo hana malemda kumnaroisi malem sangsada lairiba punamaktu amana amagi phanaba honaba nati angam bachana bani nada oida ngaktani aduna aikoi ani amu hana taibang da salaroisi nage phajaba nasak na tau uzabada malemda lairibani pa haiba khudimak ngauruidaba yauroi khaluraga aihak puning yamna nungaidaktri hanubagi wadu taraga hanubina hoi bungo nahaktum puksen phabiu nanai nupigidi haijari basina arepani aikoi ani taibangda amu hanna salabadi ningthau maharani oiduna pangadoribani natrabadi mafam asida jiba kana uduna lairibasi nungairibra hanuba nahangna ningthau oiduna palakpa matam maduda napungning phajanba ngamdaduna maharani yamlaklabadi aidi thawai pujaba ngamloidori madugi khalurabadi tokpanabu pharabani hairakhi wadu taraga hanubaduna amu hairakhi ningthaubu oirabadi madudi soidrabani ningthau haibasidi magi mathakta wayen binaba kanasu laiti atopasingidi mahangna wayen gadobani hanubagi wadu taraga hanubidu kablakhi mangjare aidi mangjare kari nungi taibang miyoibu oina poklubano taibang miyoibana laigi marakta kuina leibasu yada mapugi thauseldagi amu hana taibangda kumlo haina yathang pirakle hairaga hanubi mapuning nungsirak-tuna hana kablakle hanubigi mataudu yengjaraga hanubana amuk langnarakhi onthokpanida kumai yengba nungaigadori haujimak aidi ningthaubu oijaningida asigumba matam asida maharani ani kak sujarabadi amana kaplingaida amagi manakta sangduna wari watai nungaiba saduna leiminarabadi kayagi matik nungaigadaba aidi khaluraga puningsi yamnabu nungaire iye ibema khara thuna malemda sanaba tawrasi hairakhi hanubagi wadu taraga hanubidu mapungning nungsiraduna hena kapkhalakle mana sauraduna hairakhi adu oirabadi nahana aihakpu phangbada sahi humputara suraba kanda aibu phangbu oyu adu oirabadi nahak napungning du honglaroi naminana soiraroi hairaga kablai hanubigi mataudu uraga hanuba aduna nongning basu phaurakhi mapuning nungsi basu phawi aduga hairakhi aina sahi humputara surakpa kanda laktuna nangbu lohongba thoklabadi nangdi sairi tattuna
napok ngakta ngairabi oirabadi taibangna hanubi hanuba luhongba nungaikre haina jani hairakhi hanubidu shauningbadi lairaduna nokthorale aduga sumna hairakhi sairi tatke tatsunu pokna ngauge ngaujasinu ithantaki oirabadi nangak samda lai pareng huklaga loiredana hairakhi makoi anidu walauna nokminai masigi makha tabada swararen koba guru laktuna makoi ani si malem taibangda amuk kumduna ningthau maharani oiduna paluro taibang jiba singbu wayan pathap tambiruro hairakhi gurugi yathang phangladuna makoi ani malem taibangda kumtharakhi hanubi asina khungang amada pokhi aduga hanuba asina atopa khungang amada pokhi asumna makoi ani mama mapa singi mayumda saurakhi hanubi asigi masak matau phiba morti asi yengbada angakpa phangna phajai lairiba punamaktagi hena ningthijai maramasiragi mahakpu yengba haijaba nipa kaya laklami lagliba nipa sing aduda mahakna hairakhi lengbire iba ibung singi nafamda nasan oibiyaina haijari aibu sengna nungsibiba oirabadi thada hauriba haibong pambi asidagi haibong sarong amatang pobiraktuna nasanda pibiba ngambani paduda aigi bor oijagi haiduna wasak sakri aduna aibu nungsibirabadi thadagi haibongsi hekpiruraga pibiyu adu oirabadi ahak soidana borakpani padugi seba taujage hairakhi magi wadu taraga laglibani pasingdu kari wano mana ngangliba wafamsidi thada satuna kanana haibong helugadagi asumna khanduna satnakhi makoina ngangnai nupi asi angaubi oiraba jani mana ngangliba wafam asibu kanana ngampham thokpage hainakhi asumna laklambani pa khudingmak amu hana lakhidre mamai thangda thanel hairibani pa asina magi masak matau phajabadu ujarubadagi karigumba matam amada ukibagum mapungningsda ningkok tauna ningsingba thoktana mana thagi haibong sarong puru haibadu taraga mahakna hairakhi ibema nahak aina haibong sarong puraktriba phauba nahak aibu ngaiduna leibiramu aihak nahaki haibong helukhige haiduna malemda leiriba jiba punamak pusak khangduna thada hauriba haibong hengnaba thorang tauribadu mahakna taraduna mahak asibu oirigadra khanjaduna mabu lakpa ngaiduna ngasi phauba leiribani nahan muki mapoki hanubi hanuba oiringaida thagi leibakta leiringaida hanubana laknabada mana haikhiba nangna sahi humputara suraga ekhoi ani longsi haikhibaduna sahidu sudaduna makoi ani ningsingba ngamdaduna leiribani adubu hanubina onbi thabaton kaubi ibemasi haujik phauba leisaduna leiri aduga thanin hairiba hanubana onbani pasina haibong pambi manakta haibong panba ngaiduna sangama saraga mathanta leikhi nongma mana tumlingaida atya guru sidaba swararena aigi inai singsi wana khangledako makoi ani unhanba matam zare khaladuna thanilna tumlingaida mamangda laktuna hairami haujikti nakoi ani gi matam oiragle haibong asisu panduna mapung mari pharagle aduna pali haibong asi hektuna thabatonda piruro aduga saba masadi haibong asidi tangkhai amana sagadabani tangkhai amana hundokadabani nahakna nangi marup jiba singbu loinaraga puduna saminaro haibong asigi mamingdi pirel heisu kausanu amana asi haibong su kausanu masi sabadagi sangsargi jiba khudingmak siba pokpa haibadu khangba oirasinu hairamlaga guru swararen satkhre adugi matungda thanel mikap tholakhi mamangda taklambadu hek ningsinglakduna mana amu hana jiba punamak puk kauraduna haibong adu heklaga mayangba loinana thabatongi manakta lakle hadakti thanel mamangda taklambadagi thoina thausadana thabatongi nakta changsilaktuna haibong singadu thamlaga hairakhi hanubi sari datpi nangi ningaidagi sahi kya hujinkhre haibong asi tangkhai tamak laugadabani aduga ekhoi lagliba jiba punamak khara khara thungnaba saminagadabani taibangma puna punamakka saminau hairai
Thanelgi wado taraga Thabatona nahanmuki mapoki wafamdo ningsinglakuna haibong singdo tangkhai lauraga kupna thum morok saiduna tolaga jiba punamak khara khara saminakhi maduda saba phanghaudabasi tumit kauba jiba sidi sahaudre makoina kona lakpadagi saba nanghaudre hondokhiba tangkhai sing aduda mangairabada Thabatona hairakhi nakoidi matam chana lakhidabana maram oiraga saba phangdre ai thawaisi nungaitre aduna haibong pambi adugi manakta chatuna haibong masa lairibe sing adugi manungda changduna sajaba ngamjaba oijaro maduna nakoigi saruk oijaro haina Thanel amasung Thabatona tumitta bor pikhi aduna hojik phawba haibong manungda tumina leiramlibasi maram adudagini asi asang haibadu nahelage khanduna asi haibong tangkhai lauraga taibang panda lairiba jiba singi mafamda lohongbagi haising kharai hai asibo puhanduna mayamduna sakhibadagi taibangi asiba haibadu masak khangkhiba oiki jiba punamak asi asang khaiduna leiki makoi anibu numit aphaba yengladuna tiliba jiba mayam aduga loinana lohongbire lohongba numit asida shamu haiba saduna Thanelbu magi manamda tongbiro mana pujage haibagi mawongda manakta changselaklaga kunthaduna leire maduda Thanelna bhap taraduna samugi mathakta kakatuna phamle aduga leiriba sasing punamak amadi jiba punamak chethadana Thanengi luhongba chale samu aduna Thanenbu puduna chatpadu ubada kai aduna khali mana bor asibu puduna chatlabanina aisu kaina oirabi Thabatonbu horen luhongba halakpada aigi thakta tonghalage khankhre makoi punamak luhongphamda chale bor kainadu lai pareng hukna tuna luhongle loirabada kai aduna Thabatonge manakta sangsinduna kunthari magi mataudu ubada Thabatona kai adugi mathakta tongduna phamkhre kaidu mabe mabu puraduna mangda pur puriba samugi matung induna chale numidaduda makoi bor kaina oiriba aniduna phajabadu soraren kauba guru aduna yenglaga mamo nungaina hairakhi aina taibangi asiba changba amadi pokpa siba haibadu khangalage haiduna sanaribali lani nahan makhaidi leiriba jiba punamaksi mana thokpa sininglagana siba siningdragana sidaba oiduna leirambani haujikti asi haibong tangkhai metuna sahanba tamkhibadagi asi asang haibadu nairagani madu natrabadi jiba mayamsina poglakpadagi malemsi leifam leiroidoribani aduna haujikti ayhak nungaire haiduna atya guru sidaba mapungning nungaina leikhi jiba punamaksu makoi anibu ningthau maharani haptuna pumna makaloinana nungaina panminakhi matanga swaida wari siloisanjare anokba wari amada mayamga punamuk thengnaminarasi